Bugün sizlerle birlikte ormanda 99 gece oynuyoruz. Haydi Şu an senin yüzünden turnuvaya bile katılamıyoruz. Neden bahsediyorsun sen? bunu ben almıyorum. Turnuvada mücadele edemiyoruz gerizekalı. Çok gerçekten. Bunlardan hep Emin misin? dur. Keşke saçımı boyamasaydım. Siz yoksa ben güzel zil çalıyor bay bay. Arkadaşlar zil çalıyor. Videoyu durduruyorum. Bekleyin. Geldik. Kim oldu? Arkadaşlar bu ne biliyor musun? Bu ne lan? Nereye gidiyorum? Ula! Evet. Ne kadar kısa bir yerdeyim. Öyle mi? Sanırım olan Kısa ki. Bu ne? olup bittiğini bilmiyorum ama Oğlum. içten olmuyor. Buraya meşaller. Çok hata ettim. Benim var da. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar ben Görüşürüz. ne oluyor lan? Gramda bir blok veriyorum. Ben aldım. Arkadaşlar ateş gitmiş. Ateş kırılmış. Oğlum lambayı açmış. Oğlum canavarın mekanına geldim. Beğenmedim. Yere çekiyorum. Bir şey yok. Oğlum acaba canavar arkadaşlar hayalden gereken bunlar yemiş abi. Arkadaşlar bekleyin, geleceğim. Arkadaşlar geldim. Git. Git. Hayır. Git. Turnuvada bizi bekleyen bir sürü farklı takımla karşılaşacağız. Gerçek bir usta rakibinin kim olduğuna bakmaz. O halde bir sürü farklı takım Kaçmıyor bu. Benim gibi değil. Sıkıntı çıkaracak bir şey yapmayalım. Ya biri sakatlanırsa kulak alsın. Oğlum. Ortaokulda IQ 99 çıkmıştı. Sen maymunsun. Ay. Kaçtım. Zor kaçtım. Bu buraya da gelemez yani. Gelemez. Bekleyin ne oluyor? Evet. Bizi öğretmenler odasına çağırdılar. Piç. Evet, alt geçimde böyle bir şey yaşandı ama... Arkadaşlar bekleyin. Geldim. Hafta sonu gönüllü Buradan çalışarak mı? telafi edersiniz. Yine de uyanamayacaksınız. Tamam burada değil. Peki ya Çiyoman ve Yok. arkadaşların olacak? Kavgaya onlar başlar. Seninle tartışıyor gibi bir hali mi var? Odunu elimizle göstereceğiz. Serseriler. Doğruyu söylüyor. Bizi yiyordu o canavar. Kavgayı Çiyoman ve diğer çocuklar başlar. Yani odunu elimizle kaçacağız. Yok. Senin Çünkü kendilerini mi benzetir? neden biliyor musun arkadaşlar? Özür dileriz. Bundan sonra gönüllü olarak çalışacağız ve basketbol takımının gelecekte böyle şeylere Çünkü emin olacağım. Takım kaptanı olarak sizden özür dilerim. eşyalarımız yok oldu. Ben hemen evet. Bakın şununla bir şey yapıyorum.
Onların paçayı sıyırmasına izin mi vereceksin? Buraya. Dostum, öğretmenler odasında alasını. Bak. Alayı alanı dönüştüreceğim arkadaşlar. Şöyle ben kapatayım şu alanı. Soğuksan başım dönüyor. Kusacak. Ayrıca Bakın, kavgaya karıştı. gelir, Ben sana bu biz konuda ne demiştim? bakıyoruz. Daha kaç kez söyleyeceğim Baku. Kavgayı o serseriler başlattı. Hata. Hey dostum. Ulatak bir şey diyecek. Neymiş o? Eleman İşte bu kadar sana sana arka çıktı. Söyleyecek bir şeylerin olmalı değil mi? Bu kadar kapatabildim. Şey, Arkadaşlar bende ateş Güneş, yok. senden özür dilerim. Özen görmek istemiyorum. Garip şeyler söyleyip sinirlerini bozdum. Ben de özür dilerim. Moda bakmayın. Çünkü iyi değil. Gel içimden de Moda özür dilerim. bakmayın. Nasıl yani? Barışıyor gibisini sana pek de öyle değil ki. Tamam. Neden? Takımda olduğumu söyleyeyim. Hiç olacak. Ben hayatta Bir kalmam daha moduna kafama dokun. geçiyorum. Dokunursan ne olur? Ha? Dokunursan ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun sen? Serseri. Hayır. Git. Hayır. Zombi saldırısı. Oo. Yan git. Git. Bunu çelme ateşim. Öldürecek. Aşağıdan başladı. Baş. Türk et. Biraz tuhaf biri gibi değil mi? Ama burada sayısından şey... Mesele şu ki bu bölgedeki tüm okul çetelerinin bir parçası olduğu bir şey var. Söylentiye göre Yale Lisesi'nden Benedikta, Kaan Lisesi'nden Nara oldu lan. Lisesi'nden Son Nara aç. ve Nara. Oğlum ben neden açıyorum? birçoğu gerçek bir çete gibi yaşamak için bir araya geldi. Çiğma bildiği Tamam gibi ne desem. telefonları topluyordu. Ama bu bak artık o taraftan birisi olmadığını söyledi. Bu yüzden İncan birlikte olmayan tek okuldu. Öyle değil. Daha sonra birlikte bırakınca anlamaya başladı. Tam bir kaostu. Bu bak gerçekten çok sinirlendi. Ve sonra birlikteki herkesi gördü. Görünüşe göre birlikteki hiç kimsenin ona karşı şansı yoktu. Harika. Ben yerime düştüm eşyalarımı alacağım. Bizi korumak için Çünkü neden bilmiyorum. Çünkü öldü eşyalarım yok oldu. Hey Şiyon Cunte! Siz oynasanıza! Gelin hadi! Hayır sakın bak. Anneciğim, sızlanıyormuş gibi görünmek istemem. Tam gör. Ama okulun beni çağıracağı şeyler Şu an yapmamalısın. taşımamış. Oldu. Şimdi ben Yanlış anlama, sana güvenmediğimden değil. Endişeleniyorum. Bir daha böyle bir şey yaşanmamalı. arkadaşlar Yine ipsiz sapsız çocuklarla takılmıyorsun değil mi? şimdi ben ateşimi odunla götürebilirim. Aferin. Teşekkürler. Arkadaşlar modu tam yapamadım. Sana tutturmanı söylemiştim. Çünkü Yüze nasıl bakacağım? şartım Bir şey bulamadıysanız oteli tutmak için gidip çalacaksınız. ya. Serseri. Arkadaşlar video bu kadar. Şimdilere görüşürüz. Bay bay. Video kısa mı oldu? Durun arkadaşlar. Siz şu imkanı Bir 9 dakika olsun. Öyle.
Arkadaşlar buradasın. Ha, çeviriyorum size. Video 10 dakika oldu. Dur. 10 dakika 10 saniye. Şu Tabii, pisliğin adı evet. neydi? Çiyuma. 30 saniye oldu. Her neyse. Şuradaki video şey oldu. Topladığı telefonların hepsini kaybetti. Arkaya hareket ediyorum. Video bitiyor. Başta o serseriye güvenmemeliydim. Allah. Bak okurken onun canı alamayız. Ya arkadaşlar. Baktığınızda arkadaşlar nereye gittiniz? Gerekiyorsa yapacağım ben. Bana biraz daha zaman verin. Çeneni kapalı tutman. Arkadaşlar videoyu Sen birlikte değilsin. bitiriyorum. Sizlere görüşürüz. Allah size iyilik, sağlık versin. Ve bay ay. Ve görüşürüz. Arkadaşlar bay bay.